जों नायनानै बागै दिनै फायसबायगा तामाइके बनो जों अंसुक नुइ दं होननानै जों किसुमान वानसबै मैया जों बुखौरा समालानो जों सालायदो एमनायखे जों रिपर्ट बाथ्रा जे सायनानै र सरिपुरावबो जों रिपर्ट खा जों बुखौरा समालानो बागै सरिदि होननानै सापुरो जों मा सरिका खायफानो बनो होननाय आंसायनाया एमनायखे बनो आं गाहांके सिनिजा 이게 니디니보 버럭 하이파노세 번호 하는 양사미야 아와 하이게 하이파노 디니 사이마는 미야상 한게 번호 하는 사이마는 아 카보난카 별레게 두쿠보난카 별레 카보 카이로까 뭐담 하이게 갈라이던 그냥 완초기 번호만 카이로까 그러니까 아본 바게 좀 미야 사리gon가 아 진이 소다 빠라는데 좀 저노 컵사콩은 캉라이 좀 너고너고 가사위 마이고 나오기심사 캉라이 좀 기세사 번호 ran bagi makanya kairon bisingtui oba haikeno जों दिनै फायसबायगा नयता समय फाया सबायगा इंगे फुंनि साता फाया दंमोन इंगे जों फायनानैया इंगे आं फायनोखा इंगे आबोन बागै सिनि बुखौरा समाला आसे कस्त खायो बुमा फैसा फोरोंनायनि बुमा आंनि बताबो बुसाना नायनानै बारा आंनि दङ बुसाना लेखा फरा फरायनानै बागै बुगलाय खेन भिडिअ बताबो बिनि बेस्ट आंनि दंनानै जरा आंनि दंनानै बतनि बिसना कलायजा belai khairok susu bin besarang ma porna ya aba hai khai jing khanaka ke mobile ko no khasang aba hai keno bo sambo ko je bin bai thang bai bin ko samani ro besang khanaka abono no goi jing belai keno khairoka ingka hani bagai no sung tini oro phagya ingke abun bagai jin bukhora samalana ang belai ke khairogo ingka yo ba hai keno sung tini jini samung biji dong phano samung ya gna khibi goi bini thani o sung phalai jao aba hai ke tai 사나무소 lukuranga sanamu jungani ke sung asuk jung buma ba jo to lukurango bo sabu denya ba ke khanya nang nang ya abo saimano hingke abun bagai hasteni jo to lukurangna ang konya mo sunga ka obono chini bukhura smalano norogo sung haike no khaksa khongnoi thumlayoi bini account phano norok phaimaya hingke kisa rang daire kha hingke kisa sawano bo tabu naijangna rok rang koroi doctor ro thanani bini kuno rang koroi abo hairok ngoi belaki bialo palai tongkhabo hani bagai lukorok no koimong hingke obono kisa norok khabai khugai kisa bono chuba jabai khangke belaki tahamnai ni bagi payment bai sung tini phalai mani hingkangke sidi ongko youtube ro no khane do no khasini bukhukju rasmala no soihana ni khanawoi khanaman bising pano sung mane no gana gori phano buri rokla jo oko jani ja samugo palaya kolaya hingka sung tini salaka sung buri dol unglayoi sung bo youtube ro bo subanani rok sai khanaka saimangkha saimalaman bisingo sung buri rok salaka sung chinaro tikirama botol ungoi hingka khontia botol ungoi sung hingka ka sung abono sung o para kainoi thumlai biman bisingo je mantoi sung khoksani khongnai khayoi tabuk যখন লকডাউন ni jarao kono ব্যবসা bajaya koso bajaya mane je kono oko bo সরকার bo কাম কাজ মাইয়া হাই ngai bathaklai tongmani somoyo ekdom hingake jotono puchoklaiyani somoi pano khoksani khongnai ke ar aron khoksa aron khongnai khai thumlai je suktuisung chini kha tongmani buma rok bukha tongmani je phaya tongnai rok to phaya nongkha phaya pano sung mia saringnai simi sung thumlai akolai tini joratoi sung sal to kisa sukhan nongke sungmani bising pano sung buma rok ba besarok na palai to khai akoi phanyan nango hingke tini sung buma ngai tongmani bisingo belai kheno dukho hingke tabu o je rasmala bukhupo bini besabo gnoi tongmani bisingo bobo dukho hai sungni je sakhanya ma tongai nai sung bini jo o thongar kala jak o bemar no saimane sung chini saksagono ungkha hai ma tongai nai sung ekdom belai khena khadulai jak tai mokolo mukti kalai jak ekdom sung bukha ekdom kubuk lai jak sung salai malaya bini kok no nalai malaya chini bini kok no sung om haike ekdom dukhu nanglai sung thumlai akolai sung tini phailai gata lokorong no tam sanklai lokorong no hingke sung sanam sungo sung hai sini tripura haste rangsago tongnai hawa tongnai rok no sung kobungna musungo sung hai buma rok
tongo joto jaga no khajak omahai bumarok minai group ko khajago tongo tai aborok no jeng haike no sikang khainai jeng bong no kobungna musungo o account bini rijak o jaga go mane khoksani khongni khainai bumarok chesta na oi o je Phaime ephano bono suba jot. phaime phano borok o salo kisacha mane nok nukhung cholir mani pore sugmani pore phano khoksani khongni ke thumlai nai je jora manpuru mani phano borok o boni je account of number jak tango online ti khepano bono danani bagai jeng borok no lokorok no mane koi gota yak bai jur khai Okay, bai. Nin mungke an bumung ke Laxmi da para para hangga ke jeng ke to bigrum morsom ko panchayat tango hapan tak present address hangga khundi aw tongta okay.